Ser zabitan Anse Etoile, mon'n aksepte pour mwan pran sa responsabilite konman kandida pour distrik Anse Etoile, akoz mon krwar senserman ki mon kapab, ki mon annan tou sa kapasite e leksperyans pour mon kapab delivre o non tou sitwayen e zabitan distrik Anse Etoile. Konman en zabitan Anse Etoile, dan mon parkour ki mon'n fer avek zot, mon'n ganny bokou nide e sa in ed mwan pour mon kapab baz mon moto ki mon pe met li konman Anse Etoile avan tou. Anse Etoile avan tou pou enkli ou ladan. E dan mon plan pour ou, mon pou enkli ou sa zenn determinen ki anvi konmans ou pti biznes. Ou sa zenn determinen ki anvi form ou fanmir. E ou sa zenn determinen ki anvi fer en diferans dan lavi en lot zenn ki bezwen ou dan ou distrik. Dan mon plan pour ou, mon annan plas pour ou sa dimoun, sa veteran ki'n kontribye enormeman dan devlopman nou distrik e nou pei an zeneral. Ou sa veteran, sa senior parey mon pou apel ou, ki'n toultan pare pour debout for e determinen pour anmenn nou distrik e nou pei kot nou ete ozordi. E of course, nou pe bezwen ou sa veteran pour donn sa sipor, sa gidans sa zenn ki ankor bezwen ou, pour osi reste determinen parey ou menm. Dan mon plan pour ou, mon annan en plan pour ou sa fanm ek zonm ki pe travay dir pour soutenir ou fanmir. Ek bokou sakrifis ki ou pe fer, dan mon plan, ou pou form par ladan. Travay pour ou. Mwan, mon en dimoun ki pa per teren, mwan. Mwan, mon en dimoun ki travay. En dimoun ki travay dir, akoz mon krwar ki si napa travay dir, napa nanryen ki arive. E mwan, mon pou la pour ou dan botan, dan movetan. E tousala, i form par mon vizyon. Mon vizyon pour ou, i pou fer sir ki nou kominote i vin enn ki vivan e kot ou, ou sa zenn, ou sa mafanm, ou sa zonm, ou sa veteran, ou osi ou form par ladan. Anse Etoile i nou distrik. Mon napa okenn dout ki ou pou donn mwan sa full sipor pour mwan debout konman sa MNA pour reprezant ou lavwa, son lavwa, nou lavwa dan Lasanble Nasyonal. Anse Etoile avan tou, i sa moto ki mon'n swazir e ou form par dan mon plan pour ou. Alors, donn mwan sipor, donn mwan sa konfyans, donn mwan sa vot, akoz mon la pour ou dan botan, dan movetan, e mon pa per pour travay pour benefisye mon distrik Anse Etoile. Alors, konman en travayer, mon reste pli determinen ki zanmen pour mon kapab retenir nou distrik ki apel Anse Etoile. Mersi.